Shalom, salama' melambi', salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Toraya, edisi Senin 25 September 2023. Dennopa anta pada tontong lan kaparannuan langan Puang, tontong ma'kurre sumanga' belanna mangkaomoki' naanta sangbongi lendu'na, anna melambi' iate tama'din tammui tu allo ba'ru, allo nakamaseangki' Puang Matua. La tabasa te kadanna Puang Matua tu la mendadi penggarontosanna kalingkanta lan te allo iate lan nangkaranni mintu' pengkarangan nasorongangki' Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, rampokan untimang pole paraya kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi, belanna tang tore tu pa'kamaseammi mipapayan lako kami, o Puang. Totemo te la kibasa te kada maseromi tu la mendadi penggarontosanna katuoangki, dikua dennopa na iatu Penaa Masallo'mi urrondongkan massola nasang angki ma'din untandai patunna iate kadammi ondongraka kima'din umpogau'i lan te lino tu mikamaseangpakan. Ammi pagarre' te taummi tu la umparampo kadammi belanna tumang dosa sia kasalan. Iamote tu pangandoki ma'tete lan Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tabasa lan mai Kadibilangan pasala' 20 angka 1 sae lako 13. Iatonna bulan bunga'na, iatu to Israel, iamotu mintu' kasirampunan saemo tama padang pangallaran Sin. Natorro tu bangsa iato dio Kades, matemi tu Miryam nadilamun dio. Iatonna tae'mo uai dio lu kasirampunanna to Israel, sirampunmi tu tau unnea Musa sia Harun. Anna iatu to buda unggaga Musa sia ma'kada nakua, Melo kami ke matemokan tonna mate tu siulu'ki dio olona Puang. Ma'apai mibai inde te padang pangallaran tu kombonganna Puang, angki mate dio, la kami la ia tu mai patuongki? Ma'apai misuakan tassu' lan mai tondok Mesir, ammi baakan tama te inan mandasa, tu tang natuoi gandung sia garonto' ara sia garonto' anggoro' sia bua dalima sia tae' nanii uai la diiru'. Malemi tu Musa sola Harun dio mai kombongan lako to' ba'ba tenda kasitammuan. Anna lumbang rokko padang, anna payan lako kalena tu kamala'biranna Puang. Anna ma'kada tu Puang lako Musa nakua, Alami tu tekken sia popa'misai tu mintu' kasirampunan. Iko sia iatu kakammu Harun, ma'kadakomi dio tingayona tau iato mai lako buntu batu, manassa la napa'bengan tu uainna. Ammu patassuranni uai tu tau iato lan mai buntu batu, sia la mupairu' tu kasirampunan sia iatu mai patuonna. Naalami Musa tu tekken dio mai olona Puang, susi mangka napasananni Puang. Narampunmi Musa sola Harun tu kombongan sitingoan buntu batu, nama'kada lako tau iato mai nakua, Perangii, e kamu to pabali-bali, la kipatassurankomika uai lan mai buntu batu iate? Naangka'mi Musa tu limanna, anna sambakki tekken penduan tu buntu batu, anna satassu' tu uai buda. Naurungan ma'dinmo tu kasirampunan iato mangiru' sia ia duka tu mai patuoan. Ma'kadami tu Puang lako Musa sola Harun nakua, Belanna tae' mipatonganna' sia tae' mipamaindanna' dio pentirona to Israel, iamoto tae' mila ussolanni te kombongan iate tama tondok tu kukamaseanni. Iamote tu uainna Meriba, tu nanii to Israel sigaga Puang sia nanii Puang umpamanassai lako tau iato mai kumua maindan. Rampo indemoto tu pa'basanta, Puang umpassakkeki'. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tanannung tu nakua untengkai parenta, melanggar perintah. Biasa den pa'pakilala dirangi to dio mai napokada te mai to kinaa kumua, moi bitti' ri te mai kasalan ke inang tang sitetenai dipogau', ba'tu tang inanna dinai unnangkaranni, ma'din untumang apa kapua sia keangga'. Iamoto anna sipatu dipemaranga melo tu mai apa ke la dipogau'i. Inde duka ulelean ke dipokadai naden tipepa'sidi', nenne' napomarukka buda tau. Na ia ke bu'tumi tu tang dianga'na, masussamo dilendokan. Susimo parentana Puang Matua, kumua iatu parenta iato tang la ma'din dilendai ba'tu la digaragan pole' kara'tasan situru' tu nasanganna pa'poraianta. Tang dipokadami ke iatu parentana Puang Matua, ia dipa'patossoi ke denni tang naporapa' penaanta. Susimo dadi lako Musa to, tonna mukkun bangmo ma'posanga-sanga tu to Israel sia sigagamo Musa. Sae lako tassu'mo kada makarra' dio mai tau iato mai kumua, matumbai mibakan tama te inan mandasa, tu tang natuoi gandung sia garonto' ara sia garonto' anggoro', sia bua dalima sia tae' nanii uai la diiru'. Nasuami Puang tu Musa urrampunni tu bangsa iato kumua, alai tu tekken ammi ma'kada dio tingayona tau iato mai lako buntu batu, manassa la napa'bengan tu uainna. Ammu patassuranni uai tu tau iato lan mai buntu batu, sia la mupairu' tu kasirampunan sia iatu mai patuonna. Apa tang susi napokadan Puang tu napogau' Musa, sangadinna naala tu tekken anna sambakki tu buntu batu, anna tassu' tu uai, nairu'i to Israel sola mintu' patuanna. Tang susi napa'parentan Puang tu napogau' Musa. La napotekkenri tu tekken, apa napake ussambakki tu buntu. Iamoto anna diukung kumua tae'mo anna la tarru' tama tondok Kanaan sola bangsa iato. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang. Butung bitti'ri te kasalan napogau' Musa. Apa inang susimoto kumua mintu' tu nalampakna Puang sipatu dipogau' situru' parentana. Bitti'raka, kapuaraka, ke inang dikua untengkai parentana Puang, manassa dipokasalan. Amin. Ta massambayang. O Ambe' sumpu mamase lan suruga, kitole rampo umpamadiongan kaleki untimang kurre sumanga' pole paraya mati olo mala'bi'mi, belanna iatu attu maindan mangkamokan misisolan kinai umbasai kinai unnannungi tu kadammi. Mangakukan di olo mala'bi'mi, o Puang, kumua nenne' bang kitengkai tu sukaran alukmi, ba'tu kisanga bitti' tu kasalan kipogau', o Puang. Apa totemo, o Puang, saekan dio kalemi dennopa na kamu tontong pagarri'ikan massola nasang, da angki nenne' untengkai tu sukaran alukmi, ba'tu apa mangka milampak lan katuoangki. O Ambe' mamase lan suruga, kipanganduan tu mintu' kombongammi lan mintu' a'gan katuoangki, lalanna kamasakian dikua dennopa mitontong ussisolanni urrondongi, o Puang Matua, anna ma'din maleke situru' pa'poraiammi. Iatu kombongammi lan pergumulan-pergumulan senga', kipanganduan anna kamu tontong untundui, kamu tontong urrondongi, dikua dennopa anna tontong urrannuangkomi lan mintu' allo katuoan iate. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, iatu to matuangki lalanna kamatuan, ammi tontong ussisolanni, o Puang Matua, anna tontong kanassai kumua tae' ammi bela untampe lenni, apa tontong ungkanassai tontong parannu mati kalemi kumua pa'kamaseammi, pa'kaboro'mi, anna tontong ullingkai te katuoan iate. Iatu anakki, o Puang Matua, lalanna kaloboran, lalanna passikolan, lalanna kamangauran, kisorong mati kalemi, ammi tontong urrondongi ullingkai te katuoan iate, anna ma'din ullingkai situru' pa'poraiammi. Ambe' Puang Matua lan suruga, kipanganduan te mintu' passanan tengko mangka mikamaseangkan, o Puang, sisola tuang pandita, majelis gereja, pengurus OIG, tunduikan, o Puang Matua, mipassakkekan angki ma'din nangkaran melo te passanan tengko lan te kombongammi, o Puang Matua, angki tontong umpudi umpakala'bi'komi. Kipanganduan tu pengkarangan mangka misorongan lako kaleki simisa'-misa'ki lan te attu iate, lan te allo iate, la kiangkaranmo, o Puang, dikua dennopa anna kamu tontong ussisolangkan, la tassu'na lan mai to banua, la torroni to banua, mintu'na to, dikua dennopa anna pa'poraiammi dadi, anna iate apa mangka mikamaseangkan la kikarang situru' pa'poraiammi, o Puang Matua. O Puang Matua lan suruga, passakkemi tu to ma'parentaki lan te lili'na lino, dikua dennopa anna ma'din ma'parenta situru' pa'poraiammi, o Puang. Iamote tu pangandoki, o Puang Matua. Passakkemokan sola nasang, mipagarri' tu mintu' salaki. Mitarimai te passambayangki ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indemoto tu kasipulunganta lan te melambi' iate, salama' ungkarangi tu pengkarangan mangka nasorongangki Puang lako kaleta, Puang passakkeki' sola nasang. Amin.